Ndipo komiti imeneyi, amene ali mkhala pa mpando wake ndi olemekezeka a Peter Ezekiel Ching'oma MP, amene ndi nduna yoona zachitetezo cha mdziko. Dongosolo ndi lakuti pa 5 July, limene ndi Loweruka, tidzayamba ndi mwambo wa mapemphero umene udzachitikire kuja ku Bingu International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe. Tikuyembekezera kukhalako ndi anthu achipembedzo zosiyanasiyana, atsogoleri, mafumu komanso anthu onse Amalawi, ndi cholinga chokapereka kuthokoza kwathu kwa Mulungu komanso kupempha chitsogozo cha Mulungu pamene tikuyenda chitsogolo. President wa dziko lino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, akakhala nawo kumwambo umenewu wa mapemphero. Masana a tsiku lomweli, Lachisanu, tikuyembekezera kulandira president wa dziko la Botswana. Amenewa ndi President Advocate Duma Gideon Boko, amene tikuyembekezera adzafika kudzera ku bwalo la ndege lija la Kamuzu mu mzinda uno wa Lilongwe, kumene akubwera kudzacheza masiku angapo. Akafika mdziko muno, ndoti adzafikanso kukapatsidwa ulemu kapena ufulu wa mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneko ndi kuma offices a Lilongwe, a khonsolo ya Lilongwe. Izi nzoonetsera ubale umene tili nawo pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Botswana. Zina zonse zokhudza ndi ulendo umenewu umene achezera president aku dziko la Botswana zifotokozeredwa bwino. Zochitika zazikulu zenizeni zidzachitika pa 6 July, limene ndi la Mulungu, ndipo zikachitikira ku bwalo la zamasewero la Bingu National Stadium. Kumeneku kukakhala zochitachita za asilikali, maperete awo, kukakhalanso masewero a mpira, kukakhala kuonetsa magule athu amene amasonyezera chikhalidwe chathu ifeyo ngati dziko la Malawi, kukakhalanso zoyankhulayankhula zimene tikuona kuti tikuyembekezera kuti zikatsogozedwa kwambiri ndi president wa dziko lino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, komanso a President Boko a dziko la Botswana nawonso akapereka Chichewa cha mawu awo. Kuti tionetsetse kuti aliyense akakhale mwaufulu komanso tisakapanikizane, tikalowe mwamtendere ma stadium imeneyi, zipata zake zonse zikatsekulidwa nthawi ya 6 koloko mmamawa, ndipo tikupempha anthu onse obwera kumeneku kuti akakhale atakhala m'mipando mwawo m'masitandi muja ikamakwana 7:30 mmamawa. Tikupempha anthu onse asabwere ku stadium atalandira atanyamula zakumwa zoledzeretsa zimene zimanyamulika bwinobwino popitapo, koma akayamba kudzigwiritsa ntchito mwina makhalidwe amayamba kusintha. Tikupempha kuti anthu asabweretse zakumwa zoledzeretsa ku stadium, komanso asabweretse chida china chilichonse chimene sichingavomerezeke, mipeni kapena zina, miyala, zimenezo zisabwere ku stadium. Pakhala achitetezo amene akaonetsetsa kuti zinthu zimene tanenazi zisalowe mu stadium. Tikupemphanso makolo, kumalo kuja kukhala anthu ambiri chifukwa kuli zochitika zambiri, mwina zosangalatsa zambiri, kaya oyimba, oyimba ambiri amene timawadziwa ku Malawi akapezeka ali kumeneko. Ndiye chifukwa choti kukakhala oyimba ambiriwa, anthu kukakhala zosangalatsa zambiri mmene imakhalira tsiku lathu la 6 July, tikupempha kuti ana asapiteko opanda owaperekeza. Ana asapite ku stadium popanda owaperekeza. Tikukamba ichi mobwereza, ndipo mmudzimunso, m'midzimo muyenda magalimoto amene tikalengeza za uthenga umenewu. Sitikungokamba, koma chifukwa chakuti kudachitikapo ngozi kumalo kumene kuja, ana adafa chifukwa chakupondanapondana. Sitikufuna zimenezo zidzachitikenso, kotero tikupempha kapena kulangiza makolo kapenanso kuwalamula kuti ana asabwere ku stadium opanda owaperekeza. Ngati mwafika ku stadium mochedwera, kakhaleni panja, ndipo panjapo mukakwanitsabe kutsatira zina zilizonse. zimene zikuchitika, chifukwa tikakhazika makanema akuluakulu amene adzikaonetsa zimene zikuchitika mkatimo, komanso china chilichonse chimene chimapezeka mu stadium, kaya ndi malo opumuliramo, zimenezo panja pa stadium zipezeka kuti aliyense akhoza kukazigwiritsa ntchito. Nzachidziwikire kuti kamapanga mapulogalamu ngati awa pamakhala ndalama zimene zigwire ntchito, ndiye pali budget imene apangidwa, ndipo mabajeti amenewo anapangidwa kudzera m'makomiti osiyanasiyana amene apatsidwa ntchito zosiyanasiyana zimene zigwirike. Komanso tinali ndi komiti imene inali ntchito tizitolera ndalama, pempha ndalama kwa kufuna kwabwino amene angathandize kufuna kukhala nawo gawo la chikondwerero chimenechi. Ndipo tinene kuti ndalama zimenezo othandiza akuthandiza kudzera ku komiti imeneyi. Tiwapempha a chairman kapena wapampando wa komiti imeneyi, olemekezeka Ezekiel Ching'oma, kuti zikatoledwa zonsezi ndipo zikagwiragwira ntchito zonsezi, atiloleze kapena iwowo afotokozere ku mtundu wa Malawi kuti kodi tinatolera ndalama zingati, budget inali ndalama zingati, ndipo zagwira ntchitoyo motani. Tikupempha Malawi onse, tiyeni tisangalale limodzi mwamtendere. Ndiye tikuthokozeni inu olemba ndi kuwulutsa nkhani chifukwa choti mumakhalapo nthawi zonse. Tikukhulupirira kuti nkhale mu nthawi imeneyi mulemba nkhani zanu ndi kuwulutsa nkhani zanu ndi mtima umodzi ofuna kumanga Malawi. Tiwathokoze onse amene akhudzika ndi nkhani ya chikonzekero chimenechi. Tiyeni tisangalale limodzi pofuna kumanganso maziko osweka a dziko la Malawi ndi kuyenda chitsogolo limodzi. Ambuye akudalitseni. Pakhonza kukhala mafunso, or you may want to seek some clarification somewhere on the statement that I have made. We have a press release that does not really provide more detail than what I have shared. Koma that's for the purposes of others that would access the information from other platforms. A press release will be released immediately after this briefing, but it does not, as I said, contain anything that I have not included here. Apa ndawerenga, ndafotokozera mochulukira kwambiri, so musayembekezere kuti chimene sindinafotokozera apapa chipezeka mu press release ija. Ndiye kuti mukhoza kufunana kuchifunsa kuti ndichiyankhe panopo, chifukwa kuti sichipezeka umu. Ichi ndangopanga kuti ena amene mwina sanathe kuonera mwambowu akhoza kukumanizana nacho pena nkugawana. Koma if you have any questions, please let us have those questions. I see a hand from Capital FM. Bwana Mazizi. Joseph Mazizi, Capital FM. Honorable Minister, mwanenadi momveka bwino kuti ndalama zichoka kuboma, komanso pali task force yapadera imene ikutolera ndalama kuchokera kwa anthu ena amene angafune kuthandiza pamwambo umenewo. Munanena kuti amene ali pa mpando wa komiti yoyendetsa mwambo mwina adzafotokoza tsatanetsatane kutsogoloko, komabe mwina chidwi chikhoza kukhala pakuti target budget ndi ndalama zingati zimene mukuyang'anira kuti zikufunika zilowe pamwambo umenewu chaka chino, kuti mukamasonkhetsapo, tikamasonkhetsa, tikuyang'ana pa target yake ya ndalama zingati yoyendetsera mwambo umenewu chaka chino. Kuwonjezera pamenepo, funso lachiwiri nkumati pali ndondomeko yapaderadera imene mwachita yoyitana atsogoleri a zipani zotsutsa kuti akapezekenso kumwambo umenewu? Zikomo kwambiri. Yeah, I'm Malumbo Ngira from Major FM Radio. I just wanted also to know kuchoka kwa inuyo, mwanenapo kuti kubwera president wa ku Botswana. Palinso mtsogoleri wina amene akubwera o alipo maiko ena amene aonetsa chidwi kuti azapanga nawo attend mkumano umenewo? Zikomo kwambiri. Mafunso awiri kapena atatu amenewo. Atsogoleri, ifeyo ndanena kale kuti president wa dziko la Botswana akubwera ku state visit. Mmene ali pa state visit imeneyo, zimene adzapange zina tifotokozera, koma ali mkati mwa state visit imene akakhala nafenso pamwambo wa chikondwerero chimenechi. Anthu ena amene akuchokera m'mayiko ena kapena amene angafotokoze za mauthenga awo kudzera mwa akazembe awo, mauthenga amene timapereka kudzera ku maofesi a makazembe awo amene ali mdziko muno, kokuti ngati atsogoleri sakubwera, zimenezo nthawi zambiri atsogoleri ambiri amatha kupereka uthenga wa mafuno abwino kudzera kwa maofesi awo, ndi akazembe awo aja amatha kukhala nafe. Tikatero ndikutinso mayiko amene aja tili nawo. Mmenenso timakhalira ife kuti sitimapita ku mayiko konse kumene kuli zikondwerero, koma kupezeka kwathu kumakhalako kumeneko podzera mwa akazembe athu m'mayiko amenewo. Koma invitation yapita ku mayiko onse amene ife tinawo pa ubale, koma sitikuyembekeza kuti potero ndiye kuti atsogolera ku mayiko amenewo bwerani kunoko. Chinanso chimene tingadziwe ndi chakuti tikayitana atsogoleri aja, pamakhala ma cost amenenso ifeyo ngati dziko timapanga bear. Nthawi zina zimatengera kuti mayiko ena amathonena zoti ayi, ife zonse tipanga tokha, zambiri tipanga tokha, koma nthawi zina mapezeka kuti be mwina wina amene ali ogwira nawo ntchito atsogoleri ameneyo, tipeza kuti ifenso tikuwasamalira anthu amene aja, ndi ma cost okhaokha. So tanena kale kuti ndondomeko yathu ndi ya ndalama zokunkhitsa. Sitingafune kuti tiyitanitse dala chibajeti chachikulu. Kuti kodi budget nja ndalama zingati, zimenezo tikupatsani ma subcommittees akapanga provide maujeni awo, ma sectoral budgets awo, chifukwa chimene timapanga kwambiri, tinawapanga charge with responsibilities: inu mugwire ntchito iyi, mugwire ntchito imene mugwire ntchito imeneyi, pangani present budget yanu. Ndi fundraising mobilization committee ija, ma resources ija, inayuza approach yokuti anthu akhoza mapanga adopt kagawo kena kazochitikazi. Mwachitsanzo, tikufuna kuti anthu ena amene angabwere apeze pogona. Mobilization committee ya ma resources tinawapempha kuti bwanji mukhoza kangopempha amene ali ndi malo apogona kuti bwanji mutatisungira anthu. Kaya kwina pakufunika zakudya, bwanji inuyo musake zokuti kaya ndi kampani yakuti ikuti khoza ngotipatsa zakudya. Ndiye kuti mmene akampani jakupereka, iwo aja adziwa chimene iwo atipatsa nkutiuza cost imene aperekayo, which will then form total ya ndalama ziwetengana zoti zagwira ntchito ndalama izi, nkhale kuti zinazo anatipatsa podzera kutipatsa zipinda zapogona. I hope kuti chimene ndachifotokozera bwino, koma mmene ndanenera muja ndi zakuti izizi zonsezo zikatoleredwa tifotokozera, chifukwa nawonso makampani amene akutithandiza aja akhozanso kukhala ndi chidwi chokuti amve kuti apanga acknowledge zimene zija. China ndi chakutinso nkhale iwo amene akuthandizawo, ena mukawaona atayika mwina zikwangwani zawo ku stadium kuja, tawapatsa mpata umenewo kuti dongosolo lonseli inuyo chomwe mudathandizecho, muli ndi ufulu wokayika malonda anu ku stadium komweko, kuti mwathandiza ndi kayikeni malonda anu popeza kuti ndinu amabizinesi. Ndikukhulupirira ndayankha. Pali mbali ya imene panali mbali ya the target and the oh, leaders from, oh yeah, okay, thank you very much. Msonkhano uwu kapena chisangalalo ichi, kuyambira ku mapemphero, ndiye kuti tayitana mwadaladala onse atsogoleri akale, onse atsogoleri azipani, onse ayitanidwa, ndipo nkhale mafumu apezekako. Ndi chisangalalo cha dziko lonse. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti tayankha mafunso onse amene alipo, komanso ndikukhulupirira kuti kwina akucheteyo nkuti statement ija tinakhazikikapo kwambiri. Zikomo kwambiri, ambuye akudalitseni. Pameneponso ndithu ndiye pa mtsiriziro pa msonkhano wa atolankhani umene anayitanitsa ndi mneneri wa boma komanso nduna yofalitsa uthenga. Makamaka nkhani imene anayitanira atolankhani mama uno ndikufuna kuwadziwitsa makamaka tsatanetsatane Wa zimene zitakhale zikuchitika masiku ali mkudzawa, pamene dziko la Malawi litakhale likukumbukira komanso kukondwera kuti tsopano patha zaka 61 dziko lino chilandire ufulu odzilamulira kuchoka mchaka cha 1964. Ndiye tamva kuti mwambowu udzayamba Lachisanu ndi mwambo wa mapemphero, kutsendera ndithu ndi mwambo waukulu umene udzachitikira Mulungu umeneku ndi ku Bingu National Stadium. Tamvanso kuti mkatikatimu ndithu tikhalanso tikulandira president wa wochoka ku Botswana, president wa dziko la Botswana makamaka titero, amene atadzafike mdziko muno kudzera bwalo la ndege la Kamuzu International. Pamenepa ndithu ndi pa 5 July, lomwe lili Loweruka. Ndiye izi ndithu ndi zimene tinakubweretserani mamawa uno. Ine dzina langa ndi Joyful Paliani, ndipo tikubwezeretsani ku nyumba yathu yowulutsa mawu komanso zithunzi ku Blantyre. Timenera kufika age yoti timayamba timabere, umadzaona pamene papa pamtima papapapa tikumvana bwino pamene papa. Abale anga, peer pressure ndi chinthu chimene ukangodziwa kuzembana nacho, tsogolo lako lidzalira lidzakwanisa. Ine ndiri ndiri, ine ndiri ndiri, inu mayi, ine ndiri ndiri, ine ndiri ndiri. Komanso Ayawo analanda zida za asamundawo. Mwachimodzi mwa zidazo chimene chikupezeka pa roundabout ya pambaloku kuMangochi. Pali chimfuti. Chimfuti chimenecho chakugondolera. Chimene ndikuwapempha ndikuti alimbikire kuti sadzafikenso level ina. Nkhani yosala ndi anthu amene alungalunga amakhala kusalako kuli mwa iwowo, ndi amafuna kuwapasira anthu aulumali kuti akhalenso ngati achitengere. Chiwewe, chiwewe, chiwewe ndichopya. Tinamenya yoyambirira, tikumbuka miseche ili ku BBC panopo. Ah, kena kundaona mabwanachi azungu amba kufina, kena kwa Marvin Hunt, achina malemu uche Davis Mabwesera, amabwana onse kufina ndi azungu onse. Zoona. Speak Out, tikambe, la Mulungu ndi Lachisanu lililonse 2 koloko masana, komanso pa MBC Radio 1 la Mulungu lililonse 12 koloko masana. Musayiphonye. MBC, inspiring the nation. Tikulandireni konse kumene muli nthawi imeneyi. Ndi program ina yati Mvetse kuchokera kuno ku MBC, nthawi imene timakhala tikukambirana nkhani zimene zikuchitika mdziko muno zosiyanasiyana mcholinga